Alum kơkuh bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp, yang mơnit anai kơmơi kiăng ră ruai hăng tơlơi abih bang kơ tơlơi truh ƀơi lŏn ala lăm čar Việt Nam. Hmâo tơlơi ană ƀôn sang ta hă anih, ră anai hmâo tơlơi anih gah Kon Tum. Laih truh pơ anih Kơlar, laih dơ̆ng wơ̆t truh anih gah Chư Sê. Hmâo tơlơi rŭng răng kơ yua kơ ană ƀôn sang ta hăng tơlơi ñu prŭng amăng tơlơi hơdip grăp mơnit mông. Yua anŭn tơlơi anai mơ̆n wa, arăng tŭ ƀuah tơ ñu, yua dah hmâo hrơi tơm brơi, tơm tih. Lăm lơ anai lĕ jing lơ 12, blan 8, mă mơ̆ng lơ 15. Yua anŭn ta ƀuh, mă lơ 15 blan 8 tơm tih lĕ arăng trŭn ƀơi anih, gah anih huyện Kbang. Laih dơ̆ng truh pơ anih Kon Tum. Arăng hmâo tui duah, tui lăng kơ abih bang bruă hăng tơlơi phiăn keh găl kơ kơnung djuai mơnuih. Laih dơ̆ng ñu ƀuăn grơ̆ng, lĕ ñu pơhiăp, ñu lĕ ƀu hmâo ngă sat kơnung djuai mơnuih ană mơ̆ng tơña Đêga djuai hrĕt ta pô ôh. Yua anŭn anai ră anai arăng tui duah, ñu lĕ ñu mă, ñu hmâo ngă sat ƀơi anih Kon Tum. Ƀơi anih Kon Tum lĕ ñu yap ƀơi anih tơpul đaŏ ñu yua Hmôn. Jing anih Kon Tum lĕ ƀing đaŏ Hmôn lĕ ñu yap jing gah tơpul đaŏ Công giáo. Yua anŭn ñu mă krư̆ tĭng kơ, kơ lĕ abih bang khăp kơ lĕ 18 čô. Pơ ră anai ră truh ră anai lĕ ka hmâo păt tơlơi ƀôn sang ôh, ră anai ƀing đuaĭ kơdŏp pơtlô pơdlai, pơčư̆ đa ră kơ čư̆ tơlơi ya. Yua anŭn ñu mă, tui duah tui sem kơ ñu lĕ ƀing gơ̆ anai pơkơdơ̆ng tơ ñu, laih dơ̆ng ñu mă ƀing hna. Ƀing hna, ƀing gă, ƀing jông, ñu mă anŭn lĕ, ñu čŭp, ñu lĕ ƀing anai yơh, ñu lĕ djă ƀing hna, ƀing jông, ƀing gă anŭn, ñu pơkơdơ̆ng tơ ñu, tơlơi phiăn tơ ñu ñu lĕ, ñu koh tơ ñu pơdjai tơ ñu. Yua anŭn rơlăm, arăng pơdah kơ bruă, mă mơ̆ng thŭn 2020 anŭn. Arăng lĕ tơ ñu, mă mơ̆ng lơ 10, blan 12. Arăng lĕ tơ ñu. Thŭn 2020 anŭn lĕ. Arăng lĕ tơ ñu, ƀing ih lĕ ñu ngă. Ñu pơkơdơ̆ng tơ ih hơget lĕ soh tơ ñu, ih brơi bằng chứng. Ƀuh mơ̆ hă ñu pơdjai mơnuih. Laih dơ̆ng ƀuh mơ̆ hă ƀing tơpul đaŏ Hmôn anai lĕ, ñu lĕ. Ñu čuh sang, laih dơ̆ng mă krư̆ čăm ƀing kơ ană ƀôn sang, laih dơ̆ng prai ƀing dram gơnam kơnuk kơna. Yua anŭn ñu arăng brơi mă ñu mă bằng chứng tơ ñu ƀu hmâo ôh mĕt wa. Yua anŭn hă anai lĕ ñu tŭ rŭng răng ñu tui ĕp mŭt tơma, yua dah tơm thông tin ƀing mơnuih tơpul đaŏ Hmôn. Dŏ anih Kon Tum. Hmâo brơi pơdah ƀơi anih ñu yua ƀing pôl djă bruă, ñu yua ƀơi ƀing djă bruă, ñu yua thông tin báo chí ƀing nhà báo anŭn không biên giới. Hmâo mơthưr kơ mă, đuaĭ gah truh pơ anih Hoa Kỳ. Yua anŭn ră anai kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, ră anai ñu rŭng răng lu ană ƀôn sang ta, lu hơnai đuaĭ Campuchia, ƀôdah đuaĭ pơ Thái Lan, đa đuaĭ Philippin. Ră anai ñu plư kơ ană ƀôn sang ta lĕ tui ih ƀuh klă. Ñu plư tơlơi prăk, ñu brơi kơ ană ƀôn sang ta, đom nư, kiăng tŭ mă bruă đa lom nư kơ ñu đa, đa lĕ brơi prăk kơ ñu yua đa tín dụng đen. Laih dơ̆ng wơ̆t mă prăk, brơi ñu mă prăk đa lĕ 100 triệu, đa 50 triệu, đom nư kơ ñu lĕ kah, laih dơ̆ng ñu tŭ krăp kơ wai lăng. Yua anŭn mĕt wa. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai, kâo kiăng răk tơlơi Yuan brơi ta ƀuh klă hăng tơlơi phiăn arăng thông qua nghị quyết tơ ñu, arăng ƀuah tơ ñu, brơi tơ ñu ƀuh klă thâo pơñen ñu tŭ ngă sat kơ ană ƀôn sang ta lăm lơ 17, blan 12, thŭn 2022. Pap ñe, 20. Mă mơ̆ng 9 mông 39 mơnit. Arăng lĕ tơ ñu lĕ ñu ƀu thâo ƀuăn kơ lĕ hiăp tơ arăng ôh. Laih dơ̆ng ñu lĕ tơkơn mơi hmâo thời gian ih tơm mơi kơ hmâo thời gian mơi brơi cung cấp thông tin lu hloh tơ ih. Laih dơ̆ng mơi kiăng pơdah. Yua anŭn. Anŭn arăng lĕ tơ ñu cách đây 72 năm, ngày 10 tháng 12 năm 1948, Đại hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã thông qua tuyên ngôn quốc tế nhân quyền văn bản mà một trong các chuyên đề quan trọng cho sự ra đời của nó là việc các quốc gia thuộc Liên Hợp Quốc khẳng định niềm tin của mình vào những quyền cơ bản của con người. Anŭn arăng lĕ tơ ñu yua hơget lĕ. Ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta lĕ ñu ƀu brơi rơngai. Laih hăng tơlơi kơ. Samơ̆ tơlơi phiăn lĕ mă mơ̆ng 1948. Laih dơ̆ng brơi tơlơi rơngai laih. Ñu hmâo ƀuăn amăng anŭn laih hmâo anăn xã hội chủ nghĩa Việt Nam hmâo ñu ký kết ƀơi anŭn laih. Ƀơi luật Liên Hợp Quốc. Yua anŭn anai, arăng kơñăm tơ ñu. Pơ ră anai hă ƀu hmâo phara ôh. Ră anai lĕ arăng tŭ mă, ñu tŭ mă tơlơi soh. Abih bang bruă kơ ană ƀôn sang ñu, Jing ñu soh tơlơi phiăn kơ ñu pô anŭn ñu ƀuăn krong. Anŭn mĕt wa. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai. Laih dơ̆ng đã quyết định thúc đẩy sự tiến bộ xã hội, xây dựng những điều kiện sống tốt hơn trong sự tự do rộng lớn nhất, rộng lớn hơn, pap ñu, rộng lớn hơn. Tuyên ngôn quốc tế vẫn là bản tuyên ngôn có ý nghĩa nhân văn cao cả. Yua anŭn abih bang arăng tơlơi hơdip ƀơi lŏn ala djơ̆ mơ̆ng tơlơi phiăn keh găl kơ ană mơnuih pơprŏng abih bang hăng tơlơi phiăn. Ană quyền ană mơnuih anai prŏng. Tơdah ñu djơ̆ mơ̆ng quyền lực và tiền bạc, ƀơi djơ̆ mơ̆ng quyền, tơlơi anŭn ñu pô, ƀôdah mơ̆ng djơ̆ tơlơi phiăn, ƀing ñu lĕ tŭ tơlơi phiăn. Quốc tế phat kơđi tơ ñu, tơm ƀing công chức nhà nước, laih dơ̆ng wơ̆t pơ tay sai tơ ñu mơ̆ wơ̆t mơ̆ng trung ương, laih dơ̆ng tỉnh, huyện, xã, thôn. Arăng či mă tổng quát abih bang tơ ñu, arăng yăm, arăng xếp tơ ñu lĕ jing sa čô mơnuih khủng bố. Arăng lĕ yap tơ ñu lĕ vi phạm kơ tơlơi phiăn quyền con người. Có thể arăng yap ñu lĕ diệt chủng. Tơ ñu anai. Yua anŭn mơi hmâo brơi ƀuh abih bang brơi arăng brơi kơ mơi răk pơthâo kơ ayŏng adơi ƀôn sang ană čar kơmar lĕ tơlơi anai. Yua anŭn ñu huĭ ră anai ñu hiư̆m plư krip čô kơ ană plơi pla ñit ñu arăng lĕ anŭn ta lĕ anŭn vùng sâu vùng xa. Ñu plư tơlơi prăk anai, đa ñu brơi tơlơi breh anai, đa ñu brơi hra, đa ñu brơi sum ao, lu đa ñu sum ao lĕ ñu mă sum ao sô, ñu nao sĭ ñu rơtuh vùng sâu vùng xa lĕ ñu lĕ ƀing kơnuk kơna ngă hiam. Anŭn ñu mă pran. Anŭn arăng trŭn nao, ră anai rĭm plơi ƀuh anih ƀơi arăng kiăng trŭn, hơnai arăng hmâo lĕ mơ̆ ñu. Arăng kiăng trŭn kăk vùng kăk anih. Djăp anih, djăp ƀut, arăng trŭn, arăng kiăng tơña rĭm čô kơ ană plơi hiư̆m pă hơdip kơnuk kơna Yuan anai. Ñu hiam klă mơ̆ hă. Yua tih abih bang bruă ñu hơdip hăng arăng lĕ. Quốc tế lĕ ñu ƀu thâo ôh. Tơlơi tơ ñu ngă prai, ngă sat, ngă anŭn ană ƀôn sang. Samơ̆ dŭm thông tin anŭn ană ƀôn sang ta brơi ñu, ñu yua bằng chứng sống či. Jing truh hơdip arăng thâo. Pô hlơi brơi arăng thâo tui mơta ih gơi, ră anai ih gơi mơ̆ng thông tin mơ̆ng Gmail. Tăp năng mơ̆ng ih hiăp, tăp năng ih livestream, tăp năng ih dah anŭn arăng kiăng nao bưp dŭm ƀing dah anŭn lĕ kiăng người, ñu yua người thật việc thật. Ñu anŭn anai, ƀu djơ̆ yua bằng chứng sống, arăng mă dŭm thông tin ƀing dah anŭn lĕ, arăng công khai tơ ñu. Pô anai, địa phương anai, plơi anai, plơi anai. Ih lĕ ñu ƀu hmâo ôh, ih lĕ hmâo ngă sat ôh, kơ ană ƀôn sang ih. Pô anai hiư̆m pă tơ ih ƀuh. Ih arăng ñu dah tơ anai, hmâo mơ̆n anai. Laih dơ̆ng mơ̆ng vệ tinh ră anai, arăng giám sát 24 trên 24 trong nước Việt Nam hơnai lĕ arăng giám sát tơlơi hoạt động, ñu yua nhân quyền về tôn giáo anai, quyền con người anai, trong nước Việt Nam. Arăng tŭm, ñu yua năm tỉnh Tây Nguyên ñu hmâo nút, nút, nút xanh xanh anŭn lĕ. Arăng tŭm jing mơnuih tŭ hoạt động vấn đề kơ nhân quyền anai. Yua anŭn. Mơsĕ anŭn ñu ta. Anŭn ñu lĕ anai. Những hậu quả các cuộc chiến tranh ñu yua thế giới do chủ nghĩa. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ng tơlơi blah ngă mơ̆ng pă ñu kơbiă. Yua mơ̆ng ană ƀôn sang ñu hơdip ƀu thâo hiam ôh. Yua anŭn ñu tơlơi tơbiă mơ̆ng tơlơi rŭng răng, hăng tơlơi truh blah ngă. Anai anai ñu tơlơi chiến tranh tơlơi blah ngă anai lĕ mơ̆ng pă lĕ. Thun ƀơi arăng pơdah. Laih dơ̆ng arăng lĕ kơ tơ ñu kiăng brơi rơngiao hăng tơlơi hòa bình ƀu brơi ană ƀôn sang ñu pơkơdơ̆ng kơ tơ ñu. Laih dơ̆ng ñu anăm pơkơdơ̆ng kơ ană ƀôn sang ñu. Yua dah abih bang tơlơi pơkơdơ̆ng, yua kơ ană ƀôn sang ñu pô. Prai kơ ñu pô ƀu hmâo mơ̆ng rơngiao ôh, gum blah brơi tơ ñu ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn ñu lĕ anai, lăm lơ 2 blan 9, thun 1945. Ñu yua. Anŭn ñu lĕ anai. Ñu lĕ quảng trường Ba Đình lịch sử. Trước cuộc mít tinh hơn qua hàng chục văn nhân dân chủ độ thuộc đủ các tầng lớp hlâo adih. Laih dơ̆ng ñu chính phủ lâm thời trình trong lập quyền độc lập công bố với toàn thể quốc dân và nhân dân thế giới rằng nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa Xã Hội Cộng hòa anai đã ra đời trong phần cuối bản tuyên ngôn khẳng định quyền thiêng liêng bất khả xâm phạm của nhân dân Việt Nam. Anŭn tơlơi ñu lĕ kơ arăng ƀu brơi arăng xâm phạm kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang. Samơ̆ ră anai arăng ƀu djơ̆ mơnuih ča tač rơngiao ôh, tơlơi xâm phạm kơ ñu pô, xâm phạm kơ ană ƀôn sang plơi pla kơ ñu pô. Laih mơ̆ng anŭn wơ̆t dân tộc thiểu số Tây Nguyên ta pô. Anŭn ñu lĕ ta lĕ jing mơnuih dân tộc thiểu số. Laih dơ̆ng ñu lĕ được hưởng nền độc lập tự do. Những người đấu tranh, samơ̆ ƀu hmâo kơ tơlơi tự do, nên hưởng kơ tơlơi tự do lŏn čar Việt Nam, mĕt wa. Yua anŭn ta ƀuh ră anai ñu mù quáng tơlơi kơ về chính trị, về phương hướng kơ tơlơi quyền con người, kơ laih dơ̆ng quyền bình đẳng, quyền kinh tế, cuộc, ñu yua anŭn lĕ luật dân sự và luật chính trị. Ñu ƀu hmâo lŏn čar Việt Nam ră anai. Anŭn ră anai mơthưr abih bang truh anai lĕ vệ tinh arăng chụp abih bang arăng giám sát hai ƀôn wơ̆t kơ mơi pô ră anai mơi dưi giám sát mơi ƀuh. Huĭ dah kâo ruai ƀu djơ̆ ôh, ih định vị. Ih čih mơtô ñu, tỉnh Gia Lai, wơ̆t dah tỉnh Đắk Lắk. Tơm čô tŭ hoạt động ih thâo. Ih thâo mơtô ñu tỉnh anai sa čô, tỉnh anai dua čô, tỉnh anai huyện anai klâo čô, pă čô. Ih thâo. Ih mŭt gah anŭn ñu yua anŭn, gah bản đồ anŭn. Ih định vị ih ƀuh ayŏng adơi ah. Tơlơi tơpul kơ tơmă bruă. Ih čih hoạt động của nhân quyền, ñu tơbiă ƀơi tơlơi ƀơi nút, ñu hmâo nút xanh anŭn khu huyện anai, tơpul anai, anih anai, huyện anai, ñu hmâo tơm nút, tơm nút. Hlơi tŭ yua hơnai. Hơnai lu công thức arăng yua mă tỉnh hơnai lĕ. Mă vệ tinh hơnai lĕ ñu ƀu dưi lač sa mơta tơkơt. Rơnŭk đưm tih mơ̆n lĕ ñu ngă tơ anŭn ñu hơkăm. Sa rơnŭk anai ƀu dưi hơkăm sa mơta kơt ôh. Khă dah mơi dŏ tah sa mơi dưi giám sát ƀing tŭ pôl djă bruă mơi thâo anăn, ƀôt anai, ƀôt anai tŭ djă bruă, ƀôt anai tŭ hoạt động, ƀôt anai hmâo hoạt động mơi thâo. Yua rĭm mă pơ Việt Nam hơnai lĕ. Mơi kiăng mơ̆ pô čă ih ƀơ̆t định vị ih, vị trí ih, mơi lăng mơ̆ng anai mơi thâo, ñu ƀơ̆t vị trí. Ƀu kiăng trong nước ôh, ngoài nước mơi thâo kơ anăn ñu ƀơ̆t vị trí. Yua kơ tơ mơi theo dõi mơ̆ng vệ tinh. Mơ̆ng vệ tinh anŭn tơlơi kơ giám sát vị trí anŭn. Yua anŭn kơ mĕt wa, anŭn kâo brơi tơ ih lăng lĕ biă tơlơi vị trí anŭn lĕ. Mơi ƀuh, brơi ih thâo. Mơtô ñu, kâo čih ñu yua vị trí Gia Lai. Anŭn ih lăng, tơlơi ih ƀuh anai, mơi pơdah anai lĕ, tơlơi anai anŭn, anih ñu yua anŭn, ƀơi anai Biển Hồ. Anŭn thành, anŭn ƀơi anih anŭn, kơ anih Pleiku anai, Tơ Ni, khu anai. Anih anai hă dŏ pơdah anai mơi thâo. Dŏ hoạt động mă. Dŏ anai, ƀơi anai, ƀôdah ƀơi anai. Ƀôdah mơ̆ng anai. Đu anih khu ƀôt anai lĕ mơi khoanh vùng abih anai. Yua anai ayŏng adơi. Anŭn mơi ƀuh anai anŭn, plơi anai anŭn, anai, plơi anai thâo mơ̆, plơi anai, plơi Rơngol anai, ƀuh mơ̆, plơi anai. Truh pơ anai. Truh pơ anai mơi dưi ĕp ƀuh. Anai mơi định vị anai mơ̆ng taih mơi ƀuh abih. Anai pap ñe mă ƀing lăng ƀôdah anai ƀuh yơh. Mơi thâo, ƀu djơ̆ mơi thâo anai. Thâo. Mơi định vị anih ƀơi, anih ƀơi. Anai. Yua anŭn ƀơi ah. Anai. Anai Việt Nam anai ƀơi, mơi thâo abih. Anai. Anai. Mơi pŏk mơi anai mơi ƀuh abih ah. Anih ƀơi gơ̆t lĕ, anih gơ̆t lĕ, bruă ƀơi, plơi ƀơi anŭn mơi kiăng định vị từng chi tiết mơi thâo. Yua anai. Anŭn mơ̆ng anai kâo bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing. Anŭn ih lăng ih ƀuh laih. Kơ tơlơi mơi pơdah anai, anih Pleiku, mơi tui kâo pô quản lý. Kâo giám sát pơ anih Pleiku anai, khu vực anai, kâo tui duah abih ƀuh biăng khu vực anai lĕ. Jing mơi thâo, pô ƀơi tŭ djă bruă. Pô ƀơi tŭ pơdah pŏk mă, mơi brơi ñu pŏk, ñu yua vị trí mơi thâo. Anih anai ñu tŭ hoạt động, anih anai, anih anai ñu nao mơi thâo abih. Anih anai mơi anai. Anih anai čar arăng anai, anih anai riêng kơ khu Việt Nam anai. Khu Việt Nam mơi tŭ tơdah mơi pŏk anai nao abih, tơdah ƀing ih kiăng tui duah ih thâo mĕt wa. Anai, ƀuh yơh. Mơi pŏk anai thâo yơh. Ƀuh yơh. Anai pŏk anai. Anai. Yua anai ayŏng adơi. Anŭn mơi pơdah brơi ih tơm tăt anŭn anai ƀôdah kâo pap ñe mơi pơdah brơi ih anŭn bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi ƀing ih tlam tlam tlam.